tsiku limene boma lidalengeza kunena kuti mafuta mtengo wake uwakwera, Amalawi ochuluka adachita whisper komanso kudandaula kunena kuti tsopano zinthu sizidayende bwino. Ndipo nkhawa ya Malawi idali yonena kuti mmene dzateremu ndiye kuti katundu yemwe timayembekezera kuti asika ndiye kutinso padakali pano chiyembekezo chimenecho chiti chokere, chifukwa choti mafuta amakhala ngati injini ya zinthu zochuluka. Akakwera katundu nayenso amakwera, ndipo akatsika ndi kutinso chiyembekezo chakutsika kwa katundu kumakhala kuti kulipo. Ndipo malingana ndi kulankhula kwa anthu osiyanasiyana adafotokoza kunena kuti kutsika kapena kukwera kwa mafuta kuli ndi kuthekera kukonza komanso kuwononga dziko lino la Malawi. Ndipo anthu ochuluka adanena kuti nkhani yakukwera kwa mtengo wa mafuta sadayilandire bwino, kamba kunena kuti zinthu zili kale povuta mdziko lino la Malawi, ndipo boma pokweza mtengo wa mafuta sadaganizire Amalawi. Ndipo anthu osiyanasiyana amabungwe osiyana-siyananso akhala akulankhulirapo pa nkhaniyi ndi kufunsa boma kuti lifotokozere bwinobwino kunena kuti kodi ndondomeko imene ayikayi yokweza mafuta kodi siphinja Amalawi pa katundu yemwe amagwiritsa ntchito tsiku ndi tsiku. Ndipo malo mwake mabungwe ngati SIDED, HRDC, Malawi First akhala akuchititsa misonkhano yosiyanasiyana ya atolankhani kufunsa dziko kunena kuti kodi ndiye kuti pamenepa chitsogolo nchotani, kodi pali ndondomeko zina kapena zimene zayikidwa zimene zikhale zothana ndi mavuto akukwera mtengo kwa katundu ina ngakhale mafuta akwera. Ndipo anthu akhala akufuna kudziwa chifukwa chimene boma lachitira chiganizo chokwezera katunduyi. Ndipo m'malo mwake boma litamva madandaulo onsewo ndi kudandaula kwa anthu ochuluka mdziko lino pakukwera kwa mtengo wa mafuta, maunduna amene amachita lireti ku nkhani zimenezi monga nduna ya mphamvu ndi migodi a Jean Mathanga, komanso nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka, ndiponso nduna ya mtengatenga a Japi Muhango, komanso nduna yofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba adachita chiganizo chofotokozera olemba nkhani chimene chasisadzaye kuti mtengo wa mafuta agalimoto ukwere mdziko lino. Ndipo ndunazi pambali pofotokozera chimene chasisadzaye zilinso kufotokozera chiyembekezo cha boma pa nkhani pa chitsogolo chake momwe ayendesere zinthuzi. Ndipo malingana ndi msonkhano umenewu, nduna yoona za mphamvu ndi migodi a Jean Mathanga afotokoza kunena kuti kukweza kwa mtengo wa mafuta waza chifukwa cha ndondomeko ya automatic pricing mechanism imene amangoiti APM, yomwe imaonekera zinthu zingapo kuti mtengo wa mafuta utsike kapena kukwera. Ndipo afotokoza kuti zina mwa zinthuzi ndi mitengo yoyitanitsira mafuta kufika mdziko muno. Ndipo iwo ati muzaka zambuyomu ndondomeko ya APM simatsatidwa zomwe zinabweretsa mavuto akulu pamene boma la mbuyomu silimakweza mitengo ya mafuta ngakhale kunali koyenera kutero. Iwo ati chifukwa cha mitengo yotsika ya mafuta imene inalipo mdziko muno, anthu amalonda amazembesa mafuta okwana 30% kuchoka mdziko muno kupita kumayiko akunja kukagulitsa pa mtengo okwererapo. Ndipo malingana ndi kufotokoza kwawo afotokoza kuti ngakhale izi zili chonchi, koma mtsogoleri wa dziko lino apita muthalika amayika miyolo ya Malawi patsogolo, ndipo pali njira zimene zayikidwa kuti zisatidwe kuti katundu asakhuzidwe nawo pakukwera mtengo kwa mafuta awa. Ndipo dandaulo lalikulu limene boma lapereka ndi la Katangale yemwe amachitika ndi nzika zathu zomwe potulusa katundu wa boma mdziko lino ndi kumapita naye kunja. Ndipo atsindika kunena kuti izi zidachitika kamba konena kuti mafuta mdziko lino akayerekezedwa mitengo yake ndi mayiko akunja, mayiko monga Zambia, mayiko monga Mozambique, mtengo wake udali wotsika kwambiri kuyerekeza ndi mayikowa. Mayikowa mafuta amapezeka pa mtengo okwererapo, ndipo mavenda ochuluka
akhala akutenga mafuta mdziko lino nkumapita nawo kunja kwa dziko lino kumakagulisa, zimene zimachitisa kuti mafuta mdziko lino azisowa. Ndizachidziwikire komanso mundivomereza kunena kuti pakati pa anthu osiyanasiyana akhala akumangidwa komanso kutsekeredwa pa nkhani za mafuta, ndipo anthu ochuluka akhala akupezeka ndi mafutanso ochuluka amene amawachita hold kapena kuwasunga mnyumba zawo mafuta pafupifupi malitazi ochuluka, ndipo mkulu wina adapezeka ndi pafupifupi 7,000 liters yekha imene amayikonzesera kuti azituluka nayo mdziko muno kupita mdziko la Mozambique. Ndipo zifukwa zimene adapereka adafotokoza kuti mafuta awo ku dziko la Mozambique ali pa mtengo okwera, ndipo malo mwake boma lachita chiganizo chokweza mafutawa ndi cholinga choti mtengo wa mdziko lino ndi mayiko ena usakhalenso pa competition, ndi kuti anthu omwe amatulusa mafutawa adziona kuti nkosasiyana kutenga mafutawa nkumagulisira konkuno popeza mitengo yake njofanana. Ndeno afotokoza kuti boma lili kalikiliki kuyika ndondomeko zimene zithandizire kuti katundu asakhuzidwe ndi kuti chilichonse chikhale mchimake, ndipo Amalawi asadere nkhawa ponena kuti APM Professor Arthur Peter Mutharika amayika Amalawi patsogolo ndipo sangayika ndondomeko zoti ziwaphinje koma kuwamasula ku msinga zomwe analimo. Ndipo afotokoza kunena kuti ndondomeko imene ayikayi aonesesanso kuti pambali poti mafutawa akwera mtengo koma nonso mafutawa azipezeka asamasowe mdziko lino. Ndipo afotokoza kuti alinso pa ntchito yokambirana ndi amene amayenga mafuta m'mayiko osiyanasiyana kuti azichita supply mafuta pa mtengo wabwino umene zingathandizirenso kuti mafuta mdziko lino azipezeka kwambiri komanso azikhalanso pa mtengo ofikirika. So malingana ndi kudandaula kwa Amalawi osiyanasiyana, yankho lochokera ku mawondo nawo ndi limenelo limene afotokoza kuti achita izi chifukwa cha mafuta omwe amatuluka mdziko lino komanso chifukwa chokuti komwe amagula mafutawo mitengo yake ndi yokwera, choncho dziko silimapindula kalikonse pena limaluzanso popeza limagulisa mafuta pa mtengo otsika kwambiri mosiyana ndi pomwe amaodera. So malo mwake kuthana ndi mavuto awiri onsewa achita chiganizo chokweza mafutawa ndi kuti mafutawa athe komanso aonesese kuti mafuta akupezeka mwakathithi. Ndiyeno ndimafuna ndidziwe komanso kumva maganizo anu kunena kuti pa chiganizo chimene undiona umenewu ona zamphamvu ndi migodi uwachita pa nkhani yokweza mtengo wa mafuta oyendera magalimoto, inu mukutipo motani pa chiganizo chimenechi? Kodi chiganizochi chikugwirizana ndi reasoning kapena zifukwa zimene apereka, kapena ndi njira imodzinso yophinjira Amalawi? Timve maganizo anu pa nkhani imeneyi through comment section. Nanga inu munakakonda boma linakachita motani pamenepo pa nkhani ya mafuta, maka pa nkhani ya mtengo? Inu mukanakonda boma litachita motani? So through comment section monga nakamba kale ndi momwe tingadziwire maganizo komanso kumva chisogozo chimene mukuyerekeza kuti boma linakatsatira motere. Komano musayiwale anena kuti ngakhale mafuta akwera komanso akuyika ndondomeko zimene zithandizire kuti katundu wina asachitidwe affect ndi kukwera kwa mtengo wa mafuta. Andi mu video ya mtsiku la lero mudali ndine wa nthawi zonse Mike Thompson. Ndimongere mwayikonda musayiwale kuchita like komanso subscribe kuti tithenso kumakupatsirani ena mwa ma videos amene tikhali kumakonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel. Bye.